জীৱনৰে শিলা কুঁহিপাত, মৰমৰে শাৰী মিঠা মাত। জীৱনৰে শিলা কুঁহিপাত, মৰমৰে শাৰী মিঠা মাত। Kardom Karbi Anglong Live kelang rap atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non ban neli kedo abangke dak Dolamara Moti Terang arong si dolo. Dak Moti Terang amekar, kesar amen koson ante? Oh. Kohora Tokbi pu alangli aserjang lo, asopi. Dak Kohora pen ke Kohora puchot kailo, dak Dolamara Kohora labangso range pen ke labangso havar pen ke alangli nongnam kachethang klong alun sepi lo, alangli alun ta tok, amena alun ta kamonda pen si penang an dak havar ke parlam ni dak Bihu monsob lo pulote alangliphan ke hangvek lo, dak Bihu chot kailo, dak Garo punon, Adivasi atum punon, Tea Tribe atum pule, alanglitum function lo hanglo pulote alangli ke dunlo, lasi alangliphan ke penang an kachethang dunlo. Sitame ilitum dan abangke penang an ongvi atum ke masi ong phuthong vipi bong chini abang avelang, sitame alangli alunjir tame, dak Tokolangso alunjir di. Kaipulangso alunjir penang an chethanglo, lapen penang an alangli alun kamonda pon sitame, alun album along sitame ilitum thekpon longlo. Lasi alangli akai alamo ilitum thek pen chingki chethan nang pusi alangli dak Dolamara alanglitum ahem alongsi ilitum tan kevanglo, lapen alangli along nangkacherapdun dak Orchid along music director masi dolo, alanglitum sitame dak kithip ketheng along medam prakso ahin alanglitum sitame dak nangchepadukdunlo, si alanglitum sitame akhiru pi pajirlo. Tangte ilitum labangso lamthe isi ajamek chengcheng aphrang aphrang ilitum jumesen alunjir Omphu Tokbipi, ni Omphu Tokbipi ahin pen le ilitum arjupon nang. To, aphrangsi kardom kadokave Karbi Anglong Live abitung keklem abangphu abangphu aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, lapen Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Aphrangsi neli nanglitum aphan nangchethanji, lake neli men ke Omphu Tokbipi. Athe itum chini tahai lo, chinine tahai lo he jo. Lalo neli rong ke Moti Terang, ladak Dolamara havar si neli mahang theklo, neli along dobom abangke, hem, mane neli hem ta la-an do ike, keklem neli sai lapusi chongta dunbom le he. Oh. Lasi hadak Kaziranga National Orchid Park and Biodiversity Park alongsi hadak, Boreng ahon. Boreng avarsai pulo he jo. Lasonsi mane choklem dunbomlo, lapusi kereng dunji aphan avarsai neli tame hadak pensi lapu choklem dunbomlo. Pen schooling hai abang neli dak Dolamara havar masi schooling abang ke charli. Dolamara Malasi High School, ME school si first abang ke charli le he. Abang ke second abang ke high school abang ke Malasi matlo. High school abang ke dak Malasi High School along lasi class 10 angdeng an abang ke, mane kep angdeng lo yo. Hadak ansi neli chepa-un dunlo. Abang ke dak pen neli matric ketok la abang ke Deithor Higher Secondary alongsi neli matric abang ketok he. Oh, nelitum chethanbom nang, tangte nangli kechengsi Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli men jumesen alunjir nangpajir. Alangli ke asita jumepik, alangli ke penang an Bihu git sitame alangli ke lunpiklo. Lapen Bihu, not only Bihu, she's multi-talented artist pulote alangli ke not only Karbi song, alangli ke Assamese punon, Garo punon, Adivasi punon, kaprek kaprek akhei alunjir sitame alangli ke lun thekpik. Lasi alangli ke ladak Dolamara pen ke alangli tai inut lunsepi binong lo, si nangli ahin pen le jumesen jumesen alun arjupon nang. Oh, chok, te dun. Ki gawai te? Chok kona. Neli kechetok pa non hejong lang, non hejong mane ningkan hini neli lockdown ahutsi labangso alun ketok. Ketok mane labangso ahut siksakpik ho labangso alun neli ketok mane, ketok mane hem dobikbik lo he jo, lapulo amatsi neli do hem doponglo amatsi lun, ini mane lang chinglu punoi, kejui dam punoi, hem arlo pilot punoi, mane lun hai pine abang si, mane kai mata lun hangkong titik lapu he jo. Amen tu ne abang ke lason lason thengpi abin along ingni dunpo, mobile pine ne lason lang ne, lason he jo. Amatsi ahut pen nening vanglet, oh, laso lun, mane lun lang lapu po, mane recording mobile along si ke lapu che recording po, chibik po, anke ajo lo pulo tangte mane, asur pine ne lahai abang hedi, neli abang mobile along pen charju charju po, anke ansi, tok po, ako charju po, lasonsi pine le he bonai pon bomlo, amatsi neli, prai ke neli methang, jirpi jirpo lapuson si neli abang, chitok pon bomlo, lun pon bom lapu he jo. Kethek o ke kali sitame kabor-i pon lapusi neli abang, lun pon bomlo, panon hejong lang neli Sir Production along, pachuling la lockdown si pine le he, kelun abang ke, kelun dam tame, keduk so kali, recording damji aphan anta mane kedamji avarsai ave. Amatsi neli mobile pensi, lason ke kopulo final dubbing lo mate direct lapu ro amatsi neli mobile pensi recording si, studio kapathai. Hojai the. Amatsi amat, hala, Paul sir si music abang ke nangkeselam pilo. Amatsi neli mobile pen amatsi recording amatsi, pathai ikdotlo. Mane laso ahut dak Dolamara along sitame lapuson avarsai mane music lapu ahem putang ho mane lahai ave. Pen kecharli neli music along abang lahai kecharli abang ke lapu le he jo. Emethang si charli pon bomlo bihek ako ke ha, bihek pen ta mane music ahin abang ke ning dopik. Mane nanglun thapo mane ne abang he. Anke nanglunpo anke, oh, laso asur meji ma lo. Ko donghe le pine abang ke scooty abang ke chepasang kokpo, ansi mobile along lapu mo chetengne de na po po che recording po neli le abang. Amat ke che recording lapusi chebi-o lo neli abang. Amat anke ajo abang ke, oh, ya lo amatsi headphone chelogailo, anke charju. Lason lason bonai ke chokji lo. Ya le. Amatsi ma kai pulang solun ta avepin lang. Amatsi anke, achan noi, june noi, juno noi, chong noi, chong cheng noi, ya le, chong noi, chong cheng noi, ya lo, amatsi neli abang ta toklo, bonailo amat, Utpal sir aphan neli abang phone korilo, neliphan lason lason music nangselam pitha, ya le. Amatsi anke Utpal sir si neliphan labangso, music abang nangselam pidunlo. Amat anke neli shooting labang tang-etlo, lapen, labangso alun along cherapdun, sir, mane hedi, labangso alun neli mane kabor-i pon ya he yo. Kabor-i pon ya, amatsi anke kachoro kangtung neli ilitum ladak, Duarbagori MAC, Richard Tokbi akehai. Richard Tokbi alangli neliphan labangso alun along sitame shooting ahut nangcherapdun, mate alangli neliphan, akerap nangpidun he. Alangliphan neli choro kangtung mate, choro parpiklo, akehai MAC Richard Tokbi aphan. Lasi, labangso shooting along, neliphan nangrapdun, lapen neli labangso shooting along ke-en pon ke Tusopi Entertainment. Tusopi Entertainment pusi chethang-olo he, alangliphan ke. Alame amen binong abang ke Hunali Tusopi pulo he. Lapen ilitum kachethang klong, nonam kachethang klong, film along sitame alangli kedodunlo, Roman Teron pu, alangliphan si neli hang ponlo, lapen non hejong, kacheparjandun abangpi, lasi, Kirmet Tokbi pi, ne alanglitum abang kethom aphan si neli abang, chehanglo he jo. Mane neli methang mada dolo, neli abang ke, ene lapu, Oh, lun kelun ke, background. Ya, background mane, asap sap lapu kecheklang lapu dolo he yo, mane thekse desi tame mo phi chelangji aphan ya le he. Amatsi nelitum, alanglitum aphan neli, si chehanglo, chekonteklo, amatsi shooting nangpi-etlo, amat ke shooting ta, Kaikulangso amatsi nelitum pajutlo, shooting ta, daksi pajutdetlo he. Dak dak oi jirpi marli jui dam nang oi dak. Kaipholangso alangso nang lang chinglu dam nang. Lang chinglu rong rong. Hanthu mehe avana o jirpi marli. Lang chinglu rong rong. Hanthu mehe avana o jirpi marli. Dak dak oi jirpi marli jui dam nang oi dak. Ilitum penang an, lamo ilitum chingki chethan padolo dak, location along sitame. Non, Nelitum puthot dak a-location alongsi vanglo, dak abangke hem, dak abangke hem Hengsong lo, dak abangke amanduso, amanduso ta Langme-o jo. Alanglitum ke tourism pen kacherap thedung pen masi hem arit sitame alanglitum abangke kosonsi tourist atum aphan ilitum a-traditional ahem tun kosonsi paklang nangji ma, lahai kachinidun pen chenglok alangli orchid along sitame penang aningkan dolo. Alanglitum ke orchid along pulote ladak ke tourism ahin, jasemet Assam State Government ahin pen, jasemet One Horn Rhinos, labangso nangkelang adim Kaziranga Resort, labangso park along, labangso international, kemana, la wildlife labangso park along, ilitum akhei chot kailo, ladak ke Assam pen ethnic tribe atum dolang, do-an ka Garo punon, Dimasa punon, Boro punon, Assamese culture pen chenglo. Kadokave culture along orchid alongsi alanglitum la kene cultural program director dolo, alanglitum si paklang nunlo. Jasemet areng along atum le vanglo pulote ilitum akhei traditional elengpum sokchong kekan pen chenglok, hacha kekan pen chenglok, alanglitum si jo ilitum kachinghon nai ni, om phutok wipi alanglitum si chepati pi ponlo. Lasi choro re une alanglitum kebor-i ajoine ilitum akhei sitame international level along sitame kaprek kaprek tourist atum vang, UK pen vang, Australia pen vang sitame ilitum Karbi tribal aputhak traditional dress pen chenglok, lun kan sitame alanglitum chini ponlo, pen penang an video along sitame ilitum thek ponlong. Lasi puthot nangli ahin pen lunjir le arju ponlo na. Nangli favorite alunjir, Assamese ma kopi ma? Oh. Chok. Boro গোৱা নাই ন? ঠিক আছে। আৰম্ভ কৰি দিওঁ। All the best. Bagurumba, hai Bagurumba, Bagurumba, hai Bagurumba. নিজকে বড়োলেণ্ডত থকা নিচিনা অনুভৱ হৈছে। ইমান ধুনীয়া মানে alunjir. Ahok lo nangli labangso alunjir kelun sitame ate-ot punon, a-lyrics punon. Alanglitum ateng kosonsi nangli la-an bang akhei kelun thek lo? Actually labang ke hala dak nelitum dobom apotsi mane ladak kalang he. Hala nelitum la cultural kadokave nelitum chepatirpi pon, kadokave nelitum halaksi do-et lo tema jo mane nelitum halaksi dodun lapu he jo. Nelitum halaksi nelitum chepatirpi dun apot mane hala nelitum aphan ajo cultural night aphansi ladak ke kebi pon tial he. Lahai abang ke mane gutei la nelitum Boro, Mising, Karbi, Bihu, Tangho, Tiwa, Tangho, kadokave sitame di. Ladak nelitum haladaksi nangpachari toilo mane out tourism aphan haladak kelang mane lahai cultural abang adik atum ke aning arong pikpik mati. Mane lahai kelangji aphansi kevang. Mane lahai alanglitum lahai kelangji aphansi kevang vang mati di. Mostly nelitum haladak abang sar abang nelitum hala pithalo laso laso nelitum charli ingtung ma ya lo he. Abang ke charli ingtung ya lo, amatsi ke haladak abang la Boro asar atum abang lo, amatsi nelitum hala nangthan tekang lo. Haladak ta lason thol he yo. Mane neli halaso ke la-an kecharli, mane kecharli ke la-an pu kalilo he, sitame neliphan nangthanlo, kecharli atum dopik, bang pho bang throk do, nelitum aphan nangkethan he, mane kedun, okon la kedun aphan nelitum aphan nangkethan bang dopik, ma la abang ke neli bang si puridun rong le he, mane la nanglitum aphan komatsi kethek bang kali ma, ladak lasi nangpalunji pu ya le he. Ma last abang ke neliphan si alanglitum bang pulo nanglelu nang pu ya le he. Ma to chok ya lo neli bor-ipo pu ya le he. Amat ke neli bang neliphan nangtanglo ma neli ta bor-idunlo, thekdunlo, amat ke lungdunlo pulo jo. Ante la nangli non sonson Bihu Honmilon program pulote nangliphan nang invite as a invited artist di. Nangliphan nang invite lo pulote nangli la instrument ke, jasemet music instrument ke, la nangtum Orchid a-team dongdundun ma nangli kaprek? Kali, labang ke kalang he, mane nelitum labang ke Bihu Honmilon pen nelitum aphan, neliphan jongsi contact nangli ba phone nang call lo pulo tangte, ladak Orchid along pen amat abang ke kali. Neli labang ke neli team do. Acha, acha. Nelitum team do labang ke, nelitum gute team do. Nelitum si ako practice lason nelitum kadokave chingvaipo, lapen nelitum lun rapet alangli Bulbul Bikash pu, alangli pensi nelitum lun rapetlo, mane nelitum kadokave nelitum instrument, kadokave nelitum practice po he, nelitum aphan contact ko ke, contact ko ke nelitum signature pu neli aphan chikuri ko ke nelitum adulir hai hedi, neli aphan nelitum chikuri dun ke labang ke fix lo gupo nelitum ma ke neli ta dunpo lapu le he yo, pining angbong tame, pining abang ke komchet program abang mane, hala election chaklo ma hedi. Sita seven, eight la-an ke kuri dunlo lapu le jo. Chuning abang ai chet he, chuning abang ke 17 la-an lo jo. So non te nangliphan se Bihu Honmilon along punon kaprek kaprek akhei along, Durga Puja ahut punon kaprek kaprek program ahut nangli kaprek adim along, Assamese society punon, Boro Homaj along kedun pen nangliphan, are, egoraki দেখোন কিবা কাৰ্বি ছোৱালী। Koson la feedback ko? Mane, neliphan lalo ya jo, choro nangji, neliphan ba nangli lasonsi nangkipu le he, nang Karbi nangtinte pusi neliphan nangkipu abang ke-ong. Lapen la-an nang Assamese pronunciation tangho lahai neliphan nangkipu he, kelun pon thek, la-an sose lun pon thek bom an, lasonsi neliphan nang-hirjume a-feedback abang nangpidun bom he yo. La sir atum sitame la Honmilon committee atum an sitame neliphan lasonsi nang ke Karbi pu netum ke nangtinte he, pu tame neli abang chethandun det titi lo he, neli abang chethandun, neli abang chethandun ko neli, neliphan kosonsi nanglitum nangtinlo, Khomia ma, Boro ma, Mising, Karbi si nangtinlo, pu ya nesi chepudundun he, amat ke thek pen ke Boro pu athek atum nangpu he, athek pen ke Nepali, lasonsi nangtinte. Amat neli ke kali inut neli ke Karbipi pusi neli chethandun he. Neli ke Karbipi sitame neli nanglitum athengno nangchetongdun long ba nanglitum athengno nangkarjap long ke nanglitum akopai mate neli kopai lapu le he yo. Lapen rat akopai lasonsi neli abang lasonsi chepudundun ke athek pen ke neli men la Bihu committee lason neliphan nang stage along nanghanglo pute di. Ongphu pu anang alanglitum nanghang pon thekthe. Komphu pu. Alanglitum nanghanglo pute Komphu pusi neliphan nanghang pon pon he. Sitame neli ning chepa-oi-e he. Komphu pu tame neliphan alanglitum ka pronunciation mane Ongphu pu ke Arleng ala, Arleng amen binong mate. Amatsi neli ta alanglitum an Komphu pu ko, oh, pu ko Komphu neli ta pu chelangdun ding titi le. Anke nephan lo ba Komphu Tokbipi, athek pen ke Takbipi pu pu lason son he. Lalo lasi la stage along arlu le aphrang aphrang nangli hala le si marker pen he. Marker pen jut spelling tokdundet si pudundet nangpo lalo pulote la problem. Oh, kali, nelitum lason lo, lason hedi, Sramikar nelitum la tokdunde ako sitame ladak nelitum ha announce bom ba nelitum haladak banner si nangtarpidet titi. Mane nelitum angton dak WhatsApp along puthai phai di photo lapen email kadokave tame athek de tingnedet lason dik tik ne do do he. Athek ne Takbipi pu boda nai Tokbi ta Tokbipi pule chetokdun ya sita Takbipi pu pu. Mane lason dik tik, pronunciation he. Nelitum lason photo hai nanghang hang mati di nelitum hala banner nangkeselam pipi he. Banner aphan nelitum dik tik ave as kadokave. kadokave angton nelitum details chetokdunpo. Ke WhatsApp along laputhai nangpo photo angton imen lahai chepone dunpo. Anta adhek atum ke lapu pu, pine Komphu pu, adhek atum abang ke Omphu pu he. Adhek atum abang ke Komphu pu. Oh, to ante ilitum Bihu pen le jut na, Bihu. Bihu di. Nangli athema Bihu program dunpik apot, nangli tame. Oh, Bihu pamuhet. Oh, lulu ma? Lulu, lulu, Bihu. Ante kopi abang lo ante nangli, Assamese pine modern. Rabha, la Rabha chok ma? Rabha আমি গালো নেকি? নাই গোৱা, নাই। নাই গোৱা। তাকে Rabha. Rabha di chok, Assam tin, Assam sang. Oh, ready? Rabha. Thank you. Oh, dhuniya. Duet pik an lo. Koiphan lo lake Rabha pen la traditional hongit ma? Traditional lo. Mane la alangtum la cultural ilitum ason la Ritnong Chingdi ason hedi. La Ritnong Chingdi alanglitum mane ekdom pura pure lo he. Ilitum la Ritnong Chingdi lo pulo tangte alangtum ta la mai sari phuina, masi sari phuina ho abangke alangtum mane rit arhi-et pen, pan-et pen, first ke lapu pu abangke rit kepan lapu le jo, lapu rit pan-et pen, alanglitum sapha lahai kuri-et pen pulo tangte di, la mai sari phuina, masi sari phuina pu abangke, mane lapu sok kiri, lapuson le he jo, mane pinso arloso, lason le, ke laso ri pon ke pinso atum abangke kenongdun, arloso atum abangke kiri, lapu ya he. Lason lo, mane. Lason lo Rabha atum akhei ke nangphan feedback ke? Rabha atum alangtum na feedback ke la, mane nelitum la non Orchid along dobom hedi. Ladak si nelitum aphan nangthan tekang he jo. Mane alun abangke lason thakthak lo komo pen lason hedi. Alanglitum abang ranglo sar aphan, sar abang nelitum aphan arjulo lason, alangtum lason charli ingtung ma. Yan he. Masi charli ingtung sar, yan le he. Abangke nelitum aphan hadak la sar atum aphan hanglo, la Rabha sar atum aphan hanglo. Masi dak ta kelun ta lason thakthak lo, dak ta neli si puridun lelo. Abangke non abangke le, non nani le damji, nani jui dai pusitame neli abang kedam abang avar sar abangke kompik ah. Mane hadak pen kebar lo hi abang he. Kompik, mane nani lapu dui dam-i tho, lapu jui dam-i tho. Ya abangke neli abang permission abangke kompik lason lo. Mane la ajo tik la koson ho la student atum dopik mati di. Mane la kekan abang kepudun pen nelitum jongsi avelo pulo tangte kekan atum ta ingchingtang. Lason la masi nge neli abang, nahok bahera kedamji pusitame, kesiksak abang dopik. Lason he jo, masi ke mane hala neli le avelo puta hala kekanji atum aphan tame attendance pen ingthan-et lapuson le he jo. Masi ke kesiksak abangke lapulo, tame pining abangke neli belek extra neli abang ako chethan pusi, hala neli la non Bihu Honmilon program kekori hedi, labang ako hala aphansi bikangsi ako neli abang lapu koridun kibok nangpulo jo. Sitame nangli inut professional artist. nangli ning hang-e ajoine si pini nangli Lensing Pi manlo. Pute nangli life along ke lake damthor ateng lo bo. Athema Orchid along ta nangli ke cultural along, cultural chot ke cultural plus nangli kaprek kaprek akhei pensi kelundun avarsai kelong lapen kaprek akhei traditional ta nangli chinidun. Ahin pen abang ke nangliphan arnam apun achak kechok pusi matha bo. Lapusi mathalo, mane arnam ahirjume lapen hem neli family atum po pai alanglitum ahirjume akanghon laso hele jo. Lapen rat akanghon alanglitum akanghon ajoine si pini neli nanglitum athengno mate rat athengno neli nangcheklangdun longlo lapen nanglitum pen kechingki kechethan lo lason lo jo. Neli hem atum nangkechinghondun mane neli po neli pai atum alanglitum neli lahai keklem along pusitame neli pai atum nang support dun-o. Pen neli po abang ke avelo he. Tame neli bihek ako pen sitame neli, bihek ako pen sitame neli class dunbom nursery KG dunbom ahut pen sitame neli kelun kekan lason farewell tangho, class 10 bidai tangho. Pu lahai dopik mati di, lapen lahai lo. Lahai pensi kechenglo. Lahai pensi kechenglo, mane kekan kelun pulo tangte mane ekdom, mane jonghe le ingkung so chibi-e pusitame mane kedunlo. Dunpo. Dunpo, mane le dunvek nangpo. Yan he. Lason lo mane exam kuno lason ahut le nangtanglo pusitame exam ahut sitame kachepatedun nangji tangho pulo tangte mane jonghe le iphu so RM sitame dunpo. Lapulo yo. Lapulo he. Lapen neli, lapen neli pai tame, neli po abang bihek ako, neliphan nangpupu he. Kecharli apor lang, non ako ke lahai pini dunri tha, pu ya neli po abang nangpu he. Sitame neli abang ajan charli ta charlibompo, lapen lapu nangta klem mane chepatedunbompo, ya le he neli abang. Tame la non sitame neli, nani lason function bi tangho, nani lason program lo pute, dunjui. Dunjuipo mane kekan charliponpo, dunpo mane kekan pusitame lun dunde si thadi, kekan abang neli chepaklangdunpo, lapuson. Korte abang? Nelitum korte ke, neli te abang ke, neli te abang kethom do. Neli te abang kethom do, lapen neli ik akleng, neli ik akleng inut, lapen neli ik akidi inut, banghini, bangpho, anke neli bong atum abang kethom dolang. Oh, kadokave? Kadokave bang sirkep. Lason lo neli abang. Te koson lo de nanglitum la bang sirkep ke, nangtum kerengji, arnivang kachesong akleng, pinso so abang akleng. Voreng ahoi longlo ma, mate nanglitum, oh, kadokave. Neli ik akleng si abang ke swen-et lo. Oh. Nangli ke non aso asu ko-an he yo. Oh. Neli la neli ik akleng abang ke non hem kaprek si dokok le he. Ke la abang, neli ik akleng abang ke forester si keklem. Oh. Forester si neli ik akleng abang keklem, ke neli ik akidi abang ke bagan manager he. Oh. Ke bagan manager ladak Belamura si aphrang he kita. Oh. Bagan abang ke ladak Mithuni si alangtum aphan hadak si transfer lo he. Lasi hadak si do-ikkoklo. Mane dan dak ke nelitum neli pai dolo. Neli neng do. Ke neli bong atum abang kethom dolang. Ke neli dolang. Ke neli bong akibisi, akibisi abang ke pining charlibomlang he. Pining ke abang denglo. Lapen ada bangso abang ke labang ke pining second year lo bang. La neli dung abang ke neli bong abang keso. Ba mane lason he, neli pai ta hem toi nover tiktik lapulo he ya. Oh. Neli pu ta vedetlo pusi ke he, sop ta pu kedo chemerek jam lo masi. Lapulo mat ke la neli bong aphan ke non pan dolo he. Ate, la, nangtum la Dolamara havar, sui jang atum jasemet kopine lo kethek, mane kopilo mane kesung la jasemet ove kimi atum jasemet Dolamara havar. Non koson nangtum kethek muchot muchot atum abang ke kopu ahin ahin klemdunpo, kelun ahin punon, art and culture ahin punon, chiridun lok punon atum abang. Setame maximum ove kimi atum pilo, konat atovar si dambom non? Labang ke kalang le, non Dolamara angkangpi along, non neli masame Dolamara angkangpi, neli ta Dolamara malo. Neli non Dolamara along, mane ke-develop abang ke kompik lang. Kompik lang. Kompik lang, mane ali tangho lahai pusitame asap sop mane kesiksak avar lahai dolang. Lapen riso ejang mane ladak mane asai kechoklemji adim abang ke kompik lang. Lapen adim la non ason thakthak adim ke tourist place hai sitame mepikpik adim do, sitame la tovar lahai kasiksak ajoine lo lapu lahai jo. Non ladak Dolamara Karbi Longso la Kaipholangso, mane Kakosang ason thakthak ladak Rupilangso along sitame mepik ladak sitame langsung do. Ladak ta jongsi ali mane tovar lahai jongsi mesen pulo tangte tourist atum mane vangpikji ladak. Tourist kup ke mesen ladak. Mesen ma lang mane me-o lang. Lapen dothulang Dipluso ladak ta ekdom mepik ma lang. Tame hadak ta la tovar lahai ajoine lo he jo. Mane la tourism ko ta tovar kedam kevang kemesen abang si kin kiri ri mati di. Non abang ke lahai kasiksak ajoine lo, tourism a place abang ke me-o lang. Sitame la tovar kasiksak asap tu mane kedevelop. Mane o non abang ke develop o-e lang. Develop o-e lang. Mane develop o aphrang pen te non abang asapso kachingthur abang ke dochet lo he. Aphrang ke current sarent ta lahai line sign ta ave. Lapen non abang ke asap lahai abang ke chingthur muchot lapu kosonsi chethek pon longlo he. Tame la-an sose aru develop nanglang tia le he. La-an sose chingthur ponte la-an sose mane alon kechelang me chelang me pon muchot ko tia le he yo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan puthot nangli ahin pen Karbi alun ke dolang ma? Oh, Karbi alun dolang. Oh, nangli ke mena ke bonda pon. Mena ke bonda pon he. Oh. Dolang. Oh. Dapar jodi. Are la ningkan pon, ningkan phli aphrang neli hala ta bonda pon, neli bonda pon he. La missionary ko. To tangte Karbi Anglong Live kelang atum aphan. Masap so. Oh, kung isi ba. Diyo, lokai diyo. All the best. La ning singri nangphan puan sing kachethe mangmung along sitame nang raji si juilo. La ning singri nangphan puan sing kachethe mangmung along sitame nang raji si juilo. Jumi ulo. Non mat ke jirko alo nangli lun kabonda? Neli kebonda he, ano, ini ke jirkep, jirkre-ni, jirkre-kethom lason lo, mane neli abang chisamsi. Acha, la Assamese ta nangli toktok ma? Assamese abang ke neli non mat ke tokdundelang, sitame kedun abang ke neli dun he. Kedun abang ke neli dun. Pini anta modern Assamese song do ma? Ni modern Assamese song he do. Kopi alun jo? Non he jong neli kelun pon do la ta chok ma. Chok te ma? Jibonor Ekhari. Diyo, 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 diyo. Itu koman Bihu, mane, Bihu type. Hur to koman Bihu type. ঠিক আছে, all the best, all the best. জীৱনৰ খিলা কুঁহি পাহা, মৰমৰ খাৰী মিঠা মাহা, পাবলে মৰিছো তোৰে আশা, পাবলে মৰিছো তোৰে আশা, আশা চালিকা জীৱনৰ খিলা কুঁহি পাহা, মৰমৰ খাৰী মিঠা মাহা, পাবলে মৰিছো তোৰে নোৱা। akeme, তোৰে নো কাষতে। Thank you. Ahok, jumit pik an alangli alunjir ke, alangli ke professional binong, ilitum Karbi akhei pen ke alangliphan ilitum choro-vek nangji, alangli sitame ilitum Karbi akhei aphan jasemet Dolamara havar aman peng kevan abangpi lo, pen ladak Tokbi hem, ahemtun aphan sitame alangli ke man peng kevan. Lahelo, solo sopinso, non adin akai ke kacheprek ave pu alam ke lalo. Sopinso aphan mate jo dak Tokbi hem pen ke alanglisi, dak Tokbi hem aman peng alanglisi vandetlo. Lasi, doctor engineer tengai nangne ilitum di bor-iponlo, ajat asetin asai along sitame ilitum bor-iponlo te ilitum klempon pamelo pulote ilitum khei aphan punon, di elongri aphan punon, di, lasi ilitum penang an alam ilitum chingki chethan padolo, apart from singing di, nangli hobbies ko pipilo, pipilo ning hang? Neli ha, hobbies ke labang cultural along neli dancing, singing, lahai abang ke kan kelun abang ke, labang ke neli hobbies, mane ekdom bihek pen sita hedi, lalo, lapen football khela labang ke. Oh. Football abang ke neli ning hang-ikpik, football ke khela, neli football ke khela class 5 pen class 12 an ke football khela. Oh. Mane class 5 kedun pen neli hadak degree kecharli, degree mane lason ho, second year neli dunbom tame hadak neli jirpi atum nangpak ko, pini ke football khela to di, uda dunpo. Hem pen sitame la school pen, school league la dodo mati di, son pathu nangthan pinelo bote la school pen nelitum aphan nangpachedam toitoi mati. Anke nelitum school pen ke neliphan si a-leader lason lo nangpek pek hedi. Anke la sir ta nangchinghon o, neli schooling ho sir neli Dhoniram sir alangli ke English si nangthan than hedi. Alangli nangchinghonpik. Lapen ke Tati sir pu do, Hindi sir do. Alangli, Tati sir pu alangli ke Bengali he. Alangli nangchinghon o, lapen Karbi sir ke science asar abang ke, so, Horen Ingti pu, alangli sir, hai ta haipik, asar hedi, schooling o neliphan, nelitum la nangkangchegi nangmek ta kok chedang lang lang, no, o la nang la di. Sir nelitum non ta dolang he. So sir neli mane me chingki me-o asar he. Anke thekthelo pulo da homework nanglodun pen nelitum abang klempledetlo bote lason ing-om longlo, mengkalu hai nangkesam marmo nangsi ri. Lason lo nelitum mane mane lason iri paklo, iri keso dun ong-onglo. Tame labang ke sir atum nangkanghon mane kethek nangji si. Kalang, kalang. Kethek nangji aphan si labang ke. Sir atum ta nang koson ho nangkethenglo bo nelitum ning cho-e-lo he labang ke. Nelitum sir atum ke pethek-i la asose ke pethek-i aphan si. Lason ta nelitum ke phone nanglo, methang thekthe palo, ya he. La, la, ilitum life along ke up down do di monit akai. Do, do. Sitame nangliphan kaike mara nangkangthurpon. Nangliphan ahirjume pen chenglok, di financially nangkacherapdun pen, physically nangkacherapdun pen. Mama aphan si nangli ahin pen, ning aklong pen choropon itum. Aphrangsi neli ning aklong pen kechoroponji kangtung lake neli hem, neli pai lapen neli po, neli ik atum, neli neng atum, lapen la korte mati la nelitum, la family, don rap do-an. Don rap do-an, alanglitum sitame kedorde puke ba lason pulo tangte alanglitum neli lasonji pu tangte alanglitum klemnon, damnon, lason le he jo. Non abang ke neli la non lun kelun ahut an mane neli rat along kecheklang an ahut an abang ke neli po abang ke ave-ikdetlo he. Sitame bihek ako ahut ke neli po ta neliphan nangchinghon-o. Lapen lahai along pu sitame neli po nangchedondun-o he. Tame neli po abang la bihek ako la kecharli apor abang ke klem nangkecharli ahut ke charlivetnon. Lason he. Mane nangpakek pakanglo pulo tangte charli thekthelo. Ya le he. Ako nang lahai pini nangning hangdun tanglo pute kecharli anat ke nang thekthedetpo. Mane la neli po nangthan abang ta keheno ke kalilo he. Kali, kali. Mane nang kecharli mo ingtonpo ba la-an lo pu ahut an le nang klem mo lason he. Tame neli abang chot ne charli ponbompo lapu le he jo. Amatsi ke neli pai abang ta lason lo. Nani la program tangho lahai lo, ke festival lo tangho, lo tangte lun tangho, tuva-i tangho, lahai oso padok tangho, tame neliphan si nangpinepo la nelitum arong, nelitum a-youth pen he. Neliphan si nangtoidunpo, Diphu along tame neli chepatedun longlo. Hala, singer abang Idong Mirjeng along, dak neli kandun along 2007 aningkan neli bihek lang he, tame chini chit ko-an he. Laso aningkan abang neliphan hadak si nangpakandun toilo. Ante la ok competition na lo nangli kedun cheng? Sing, neli kedun cheng he. Singing competition? Singing competition along neli kedun cheng ke, kehai dun ke lahelo, Singing Star, Karbi Anglong Singing Star along neli hadak chepatedunlo. First round neli season 1 si nelitum nang kehai. Hai, hai, lo. Nang sopi ke pilo, nang sopi. Octave along nelitum chepatedunlo. Octave along abang ke nelitum hadak abang ke haidundetlo. Ante koson lo, ma Singing Star, lasi Karbi Anglong Singing Star tangdet pen si ako bithuk pine phit pial he. Ya lapu ta amatsi ke laso abang koson pen ne chinidetlo, tame aso abang netum la last round abang si nelitum abang hadak abang ke un-edetlo he. Top 5 along, top 5, top 5 along abang. Tangte ilitum penang alam ilitum chingkilo di. Chingkilo. Pen ahok lo, ilitum Karbi Anglong Live pen sitame pini alangli ahem an nanghumri pen ilitum alangli akai lamu thihek pen sitame ilitum chingki than than ilitum bor-ilo, pen alangli pen sitame penang alam alangli akai lamu, alangli orchida pen kacherap pen chenglok, art and culture pen kacherap pen chenglok, angton pen alam sitame pen Dolamara havar alam sitame pen nangchethanlo. Lasi jutji aphrang aphrang, ilitum program wind up aphrang aphrang, kejutsi alunjir nangli ahin pen parju ponlo na. Alang ma. Chok, Theng Richu pulo bon halabangso film along dun, monit akai pon dun. Bare Rongpharpi alangli si kedun non labangso alun. Ketok abang ke mane neli lang-olo theklongle he. Arjuntu mane nangli dun. Oh, neli hadak Orchid along dobom sitame halaso ahut, la kusar non dolo he yo, alangli si la harmonium nangpini dunpo, halaso ahut non tame YouTube along dolang bon, laso ahut neli lahai si kecharli papranglo, lapen Karbi lahai track along hedi, la Hindi lahai mane track along pensi logai po, athe kelun pen lahai cheng along pen. Mane lapusi practice bom, practice bom, charlidun bom, charlidun bom, lapu le he yo. To tangte na, Karbi Anglong Live kelang rat aphan arju nang kejutsi. Chok, chok, all the best. Loga. Monit akai. Aning dok-ikpik lapu alangli sar ke. Oh. Acha, la Orchid along alangli ke? Alangli ke nelitum cultural director lo. Amen ason? Biplab Barua. Oh, swagotam janalo apnalokok. Namaskar, namaskar. Anke lapu guitarist ke? Guitarist abang ke Imu pu. Oh, oh. Imu de, ne Imu da pusi nelitum kehang he. Acha. Lapu abang ke nelitum Biplab da pusi kehang han. Oh. Mane nelitum pen hadak nelitum kedun pen. Alanglitum si nelitum, neliphan tame lun guitar, guitar abang ke neli guitar class dunlo he. Amat dak kecharli lapuson amatsi guitar class kedun ba chiklo jontro amat ton nangkoklo. Mane dak kecharli hostel si dokok ma hedi. Abang ke dak pen neli ma degree abang ke dak Bokakhat si neli aphan dun thulo. To tangte. Chokche, chokche do tahai mane. La, dia ta, dia po usi chening nila he. Hai to. Ji, asli. Monit akai along ra namsi kapinchong songsori ason. Lasi lita kachetong. Monit akai along Gulparia alunjir alangli lungver, si alangli pen le puthot Gulparia alun arjulo. Acha. বাৰ মাসে তেৰ ফুল ফুটে, বাৰ মাসে তেৰ ফুল ফুটে, বছৰে ফুটে হুলাসই। না যাইও যমুনার জলে, তোমরা না যাইও, না যাইও, না যাইও সহিরে, ওই না যমুনার জলে। তোমরা না যাইও, না যাইও, না যাইও সহিরে, ওই না যমুনার জলে। বাৰ মাসে তেৰ ফুল ফুটে, বাৰ মাসে তেৰ ফুল ফুটে, বছৰে ফুটে হুলাসই। না যাইও যমুনার জলে, না যাইও, না যাইও, না যাইও সহিরে, ওই না যমুনার জলে। না যাইও, না যাইও, না যাইও সহিরে, ওই না যমুনার জলে। যে ঘাটে পরে বারো জন, যে ঘাটে পরে বারো জন, যে ঘাটে Wow, thank you so much. Penang an alam ilitum chingki chethan padolo lapen ahok lo ilitum apor kedam chipur thedetlo athema art and culture pen artist atum along dodunlo pute mena ta isi energy chelong lapen ining karong entertainment bina, entertainment bina masi apor kedam si nangliphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen nangli la-an apor nangchipidun thek apor nangliphan ansose rana mahijumi pajirlo na. Pen nanglitum tokbi hem hemtun sitame ansose menpulok padinglo na lapen bari bithung punon hem rit di tangka maha punon ansose boreng ahoi punon ansose palonglo na. Lapen আপোনালোকক বিশেষকৈ আমাৰ অৰ্কিডৰ যিটো traditional art and culture যিটো ট্ৰেডিশ্যনেল মানে প্ৰগ্ৰামৰ যিটো মানে ডাইৰেক্টৰ, তেখেতে নিজেই আহিছে আৰু লগতে আমাৰ মোৰ ডাঙৰীয়া আহিছে আৰু আমাৰ মেমকে তৰুণ দা। হয়, তৰুণ দা লগত নিজে নিজৰ গাড়ীত মানে তেওঁলোকে ইমান দূৰৰ পৰা আহি ইমান সময়লৈকে আজি এই প্ৰগ্ৰামৰ লগত জড়িত, কাৰণ তেওঁলোকে ৰাতিপুৱাৰ পৰা একোৱেই খোৱা নাই। আমাৰ এই ষ্টুডিঅ'ত মানে, ষ্টুডিঅ'ত তেওঁলোকক আমন্ত্ৰণ কৰিব লাগিছিলে, কিন্তু আমি ষ্টুডিঅ'ত তেওঁলোকক মাতিব পৰা নাই। আমি নিজে ইয়ালৈ আহিছোঁ। তথাপিও তেওঁলোকে ইমান যথেষ্ট সময় দিয়াৰ বাবে তেওঁলোকক আমি অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি আমাৰ এই কাৰ্যসূচীটো ইমানতে আমি সমাপ্ত কৰিম তেতিয়াহ'লে। তাহলে kardom chipilo na. Kardom, kardom. ধন্যবাদ।